Ja, ik will glieks eerstmal los en poor Geschenke inköpen. To Wiehnachten, meenst du? Ja, un wiel du so fein oordig wesen büst, schasst du ok wat hebben. Ey! Doch. Oh! Ja, ik hebb dor bi an Ünnerwäsche dacht, för di villicht en poor lange Ünnerbüxen. Nee. Doch. Oh! Ja, aver dat musst du denn natürlich ok in'n Sommer antrecken. Ek? Ja. Nee. Doch. Oh! Moin, Quien. Moi, dat ik dor ween dröff. Ja, egentlich wull ik jetzt hier in de Vörwiehnachtstiet en moie Oostfresen-Teemischung mitbringen as Gastgeschenk. Ja, aver dat kriggst ja överhaupt nich mehr över de Grenze jetzt, wo wi den Brexit hebbt. Denn drink wi Grog. Dat gifft kien kolen Punsch. Wirklich nich? Oh, nu kümmer du di üm de Kartuffeln, ik maak den Punsch, un hool de Snuut. Gifft dat denn wirklich kien kolen Punsch? Ik meen, wenn de afköhlen deit, warrt dat denn automatisch Bowle? Fründchen! Pass op, wat du seggen deist. Pass eenfach op! Ik hebb jetzt wirklich genoog Sport maakt. Denkst du nich mehr ganz richtig, wat is los mit di? Mensch, du wullt doch dit Johr en poor Kilo afnehmen. Dor musst du wat för doon. Los, en beten noch. Los, hau rin jetzt.